Azul fell-awen, ay aytmaten, azul, azul d aḥmayan, seg la page Azul d aḥmayan. Aytmaten, ma tsellem-iyi-d, ad d-ixem yiwen deg-wen, ad d-ixem 5 sur 5. Ala, le son yelha, le son, ma ulac fell-as, xedmet-aneɣ-d 5 sur 5, ay aytma. Juste un petit message, ay aytmaten-iw, tisetmatin-iw, iqbayliyen, en particulier les indépendantistes anda ma llan, i Leqbayel merra, bien sûr, di rebɛa n teɣmar n ddunit. Azul d aḥmayan. Voilà, juste une petite chanson, ankad deg Facebook. Ad tt-ufiɣ, d arraw n tmurt-iw, d iwqasiyen, voilà. Quelque part am ṣṣbeḥ, ufiɣ-t di Facebook, Kabylie, Kabyle Mélodie i s-xedmen sur Facebook, bon, quelque part am ṣṣbeḥ, on partage avec vous ce moment de détente. Bonne écoute. As-d-nsel, voilà, je connais le chanteur, il chante Rabeḥ Asma, oui, d agla-nneɣ, il chante très bien, très belle voix. Hamid, il a un autre qui a la guitare, la huit, c'est un Laïdi, j'ai oublié son nom, mais c'est des artistes. L'autre aussi, je pense aussi, Laïdi, c'est la mandole. C'est des gens de ma région, je suis fier d'eux, ttqeṣṣiren bien, vraiment, as-d-nsel ay aytmaten, ad wen-d-sɛenteɣ quand même l'image daɣen. Le chanteur, la voix, c'est Hamid. Attends, voilà. As-d-nsel ay aytmaten, di nekcem deg live directement. Un problème de connexion, le signal, apparemment, aytmaten. Xedmet-aneɣ-d les j'aime, ma tebɣam, les commentaires. Ça coupe, Dda Ḥmed, c'est ça. Apparemment toujours, c'est la musique, pourtant, Facebook, hein, mačči YouTube. As-nini tanemmirt i les jeunes-nneɣ, tanemmirt i la chanson-ya n Rabeḥ Asma. On est fiers de vous. C'est des jeunes, nessneɣ akka, d Lḥamid ssneɣ-t, les deux, les guitaristes, je crois, Lɛidi officiel. As-nini tajmilt-nwen tameqqrant. On est fiers de vous. Bon, azul ay aytmaten, a tisetmatin. Bon, le sujet, ass-a, juste un petit message akka kan, un petit message kan i bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ. Bien sûr, i waytmaten, tisetmatin, iqbayliyen, wid ittnaɣen f tmurt taqbaylit, wid ittnaḍaḥen, ikkaten s wul-nsen, s wul-nsen vraiment i tmunent. d Leqbayel akken ma llan. Donc, aytmaten-iw, amek neẓra tamurt taqbaylit tettɛic l'enfer depuis le Hirak, 22 février 2019. Neẓra la cible tout entière, akka s-qqaren, deg tmurt taqbaylit akken ma tella, deg tmurt n Lezzayer daɣen. Neẓra l'anti-kabylisme yeqqel-d en force. Et même deg tmurt taqbaylit, ani le drapeau kabyle iqqel-asen, la ɛlimeɣ d acu, iqqel-asen d le cauchemar, ani même des avocats tegrisin des militants. Après nufa les rachadistes am Ziṭuṭ, après am winna isem-is daɣen ta Ɛennabi-nni akka s-qqaren, Qsenṭini Ben Sdira, ama d l'analphabète n daɣit, à un moment donné, ama d Reḥmani. C'est-à-dire, Rachad yekkat deg-neɣ. Le pouvoir, waḥid d Lqayed Ṣaleḥ kif kif, yekkat deg les indépendantistes, y compris cceɛb daɣen. D Iqbayliyen, deg la diaspora, neẓra aussi. Neẓra deg la diaspora, deg la République, ce qui s'est passé. D Iqbayliyen, tegrisin Iqbayliyen, étant sans compter les Iɛerbuben n Lezzayer, widak yettuɛerrben, ruḥen deg laṣel-nsen, rran-in d Aɛraben, qqlen d Aɛraben kter n Waɛraben, d inselmen kter inselmen. Donc, dinaf, le MAK, il dérange, il fait peur, le pouvoir en place, bien sûr, parce que 20 ans de combat, s useggas-ad, 20 ans de combat, aql-aneɣ 2021. Donc, il fait peur, yerna le MAK d win i d-ikfan, d win ixedmen i tmurt taqbaylit, lukan mačči d amussu n le MAK ay d-irran lḥerma i teqbaylit, ay d-ixedmen tikti l'indépendance, bien avant, ixma d-tili l'autonomie, tura aql-aɣ deg l'indépendance, ulac xir. Donc, iqwayen d iɛdawen kkaten-aneɣ-d d'un peu partout. Donc, acu bɣiɣ ad sen-iniɣ i yatmaten ass-a? Le message. Mon message. Il y a pas que Rachad, ay atmaten. Il y a pas que les partis politiques. Les partis politiques ffɣen-aneɣ-d ɛinani d iɛdawen n teqbaylit akked d les leaders politiques, c'est-à-dire l'élite. Widak banen, kecfen, c'est bon, nzan, widak c'est des esclaves, il y a rien à discuter. Ziṭuṭ aussi iban, il est dans son camp, ikkat-d, ittceyyiɛ-d des lance, des roquettes, yesɛa un lance-roquette, ikkat-d, immanipuli, idrogi le peuple kabyle, c'est clair. Mais ara nhedder Rachad, Rachad ad s-neqqar il a de l'argent, il est financé s tihin, s tihin, s tihin. Kien d akken il est financé par l'idéologie du système algérien. Même idrimen, il est financé par le pouvoir en place. Tannak l'histoire nayken, il est financé par le Qatar et la Turquie, c'est une histoire à dormir debout pour moi. Wani bɣan imensi-s la yeshel. La simple chose, nekkini, pourquoi je veux pas croire à ça, je crois pas une seconde belli le Qatar akked wayeḍ, parce que d Saɛid Saɛdi ay d-yennan. Parce que smi d-yenna Saɛid Saɛdi si le Qatar et la Turquie, d ayen ay heddren medden, d ayen ay heddren ijernanen, ay heddren les médias, ay heddren uma d kra deg les lives. Awen-aniɣ d lekdeb, Saɛid Saɛdi yella deg lḥirak. Saɛid Saɛdi, c'est un militant du système. C'est-à-dire, c'est de la poudre aux yeux. Ad ḥaybeɣ ad k-yini, c'est le pouvoir en place qui le finance. Le pouvoir en place yesɛa idrimen, yesɛa des puits de pétrole. Et tout, akken i teẓram, il a effacé des dettes i les pays africains. Ccɛeb-is iɣaḍ ccer. Yettberriɛ i la Palestine sans pitié. Ay atmaten. Teẓram, il a de l'argent, il a de l'argent, le pouvoir colonial. Donc, ils peuvent financer le Rachad. Rachad, c'est sa création. Ayen i yessexdem les islamistes les années 90, c'est la même chose aujourd'hui. D netta i yessexdamen à Londres. D nehni, d la création de pouvoir en place. Saɛdi, donc, yusa-d yenna-d i Iqbayliyen, ay d Lqatar, la Turquie, pour dire belli que Rachad, akken, c'est la main étrangère, donc c'est pas le pouvoir en place. En quelque sorte, ma tebɣiḍ, d ahay yani, comme quoi Rachad, même s'il est financé par le Qatar et la Turquie, c'est-à-dire, mais il travaille pas akked le pouvoir en place. C'est ce qu'il veut dire, Saɛdi, aytmaten. Donc, di d-qqleɣ tura, c'est bon, fukkeɣ da. Donc, ass-a, iɛdawen n Lmak banen, le pouvoir colonial au premier lieu, après, c'est ces chiens. C'est ces chiens, le Rachad, après, ffeɣ-d wayeḍ, kan ixdem-d le CRN, isem-is, wani iheddren au nom du CRN, Rahmani, wani d-iheddren f Massinissa, netta yettuɛerreb zdat uxxam-is, Massinissa. Wihi, banen-d d iɛdawen. Mais attention. Attention, ay atmaten-iw, seg lḥirak i tama-ya, c'est vrai, le MAK, il a récolté des voix. Et surtout deg tmurt taqbaylit. Le Hirak, après l'échec n Hirak, waytiṭen fehmen d acu tura d le peuple algérien. Nekk lliɣ deg tmurt hedren-iyi-d, nekk, bon, je participe pas à cette merde, nekk ẓriɣ dès le départ, impossible ad dduɣ d wiyaḍ, aytmaten-iw des indépendantistes, nniɣ-as, je peux pas participer, je peux pas marcher waḥid le bétail, waḥid les chèvres, waḥid les militants du système, waḥid les islamistes, impossible. Ah, bon, tiktiwin d aytmaten nhedder et tout ça, nuhni truḥen, après bda wayen yebdan, et cetera. Après nnan-d, oui, oui, finalement, tu as raison, ta, ta, ti, ti, ti. Maɛlic, bref. Mi deg tmurt llan des militants sincères, llan deg l'URCD, deg l'UFFS, xedmen quatre, cinq marches, c'est bon, nnan-ak, inna-k yiwen, je me souviens comme aujourd'hui, le quatrième vendredi, inna-k, je me retire. Inna-k des slogans typiquement islamistes, inna-k n'importe quoi, imiren, c'est-à-dire, c'est la guerre pendant le Hirak, c'est-à-dire même Saadi il a participé parce qu'il cherche la récupération, dqiqa, il était insulté, netta Muqran Ayt Lɛerbi, enfin, iqqim-d Racad iman-is akked iqjan-is, akked les discours, bien sûr, le Kazerna, à chaque fois. D'ailleurs, le drapeau amazigh, l'emblème amazigh, c'est Zitout qui a fait des lives contre l'emblème. À peu près 15 jours après, Gaïd Salah issufeɣ-d une loi, ulac-itt, il n'est même pas une loi constitutionnelle. C'est-à-dire, mi ara tawit yiwen s l'emblème amazigh, tawin-in ɣer lḥebs, ulac même pas un article s wacu ara t-condamnit. Il n'existe pas. Voilà. Wihi d iɛdawen-nneɣ. Nekni aɛdaw n tmurt taqbaylit, aɛdaw n le MAK, ass-a aɛdaw umusu, le mouvement indépendantiste, nekni neẓra d le pouvoir en place. Donc, iqjan-is akka nehder-d, les partis politiques, Rachad et toutes les autres organisations. Bon, mon message, c'est-à-dire, ass-a, l'un d'autre. C'est vrai, lḥirak ffɣen-d seg-s wiyaḍ, akken i tmunent ass-a, kan ṭalaben l'indépendance. Mais llan wiyaḍ usan-d dans la peau des indépendantistes, atnin gar-aneɣ, tzemreḍ ad tafeḍ iqqar-ak vive l'indépendance aujourd'hui. Tzemreḍ ad tafeḍ s l'emblème kabyle, ad tafeḍ ihedder f tmunent. Voilà. Donc, ay atmaten, il faut faire attention. Voilà. Hata le message. Il faut faire attention parce que tous les mouvements, partout dans le monde et partout, ça se passe comme ça. Les infiltrés toujours tirés dans des mouvements. Et c'est une bonne chose. Pourquoi c'est une bonne chose ? C'est-à-dire, on fait peur. Asnaniyin i wihi d aknin, ibɣan ad ɣ-nilɛab nekni deg umusu, ad ɣ-nilɛab zeɛma ad ɣ-nixdem la zizanie. Le MAK yebna f ṣṣeḥ, yesɛa un noyau dur. Ay arrac, serset iman-nwen. Kunwi d arrac, d arrac i tellam. Amek i s-qqaren, d iqrar. Vous êtes que des gamins. Neẓra dès le départ. Après, il y a des gens manipulables, manipulés. Maca yiwen, il est manipulé lorsqu'on trouve quelqu'un, il est manipulé. Iban belli qu'il est manipulé. Wihin ahat, il est récupérable. Mais il y a d'autres, ils sont déterminés de briser, d'exploser le mouvement s zdaxel. Ad wen-iniɣ yiwet lḥaǧa, d ayen ur nezmir ad ixemmem, ay arrac, a lwacul. Cuf, ay aytmaten, zwareɣ-d ass-a s live ad akad, parce que il y a beaucoup de travail. Anig nekk personnellement sɛiɣ les preuves fell-asent de A à Z. U mačči bɣiɣ ad d-wteɣ deg aytmaten neɣ deg gma, non, ḥaca. Neẓra iɛdawen umusu llan deg umusu tan d lesnin, u tan 15 n sna, ffɣen-d s wudem-iḍen. Ils n'ont pas réussi ad déstabiliser neɣ ad xedmen kra. Llan kra n warrac usan-d récemment, maca akken i récemment, tzemreḍ iruḥ-d alamma d ɛamayen, 2 ans en arrière. D arrac. D arrac. Awen-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay arrac, ay iqrar, a les gamins. Tura ma la leɛben s yid-wen wiyiḍ, ldit-d allen-nwen. Ldit-d allen-nwen mliḥ. Parce que c'est pas possible. Ulac win ara yelɛaben daxel umusu n le MAK. Ulac win d-ilɛab s le mouvement indépendantiste d'avance, y compris votre, qu'est-ce que, votre pouvoir colonial d'analphabètes, de criminels, d'idiots, parce que ur tesɛam ula les stratégies, disque-nwen yeḥfa. Tella une méthode, ay aytmaten. Ad wen-d-sɛeddiɣ une méthode telha mliḥ. Ma tufid yiwen ikkat deg aytmaten-is, alors qu'il est nouveau. Ma tufid un nouveau, yiwen d ajdid, ikkat ɣer zdat, yebɣa ad ilḥem i zdat, ça soit ama di leqdic-is, yebɣa yeqdec, yebɣa iruḥ yeṭṭef un poste, niɣ ihedder-ak-d f aytmaten-is deg umussu, attention. Déjà k-d-iniɣ, tella une astuce. Yiwen mi ara k-d-iwet f wayeḍ, wayeḍ, yiwen ma d-iwet f le militant, ẓer, mačči lɛaci ma k-d-yini ikreh-it, ẓer ayen d aḥbib-is. C'est ce que j'ai vu. Yella yiwen wemdan, iwet-ay-d deg yemdanen, ass-a d leḥbab-is akken ma llan yemdanen i d-iwet zzi-s. Tout simplement, iwet-ay-d zeg-sen, ibɣa ad nẓer ma nfaq belli daxel umussu, wihi c'est des infiltrés. Ibɣa ad iẓer, est-ce que le mouvement yeẓra, il est au courant? Netta ula ɛlim, déjà yella deg la liste-nsen déjà. Un gamin di d-ilḥeq iḍelli, un gamin, je dis bien un gamin, di d-yas iḍelli kan, ad tafet ihedder f aytmaten, ihedder f aytmaten, ikkat ibɣa yezdem i leqdic n, anig netta mazal ɛadit, ur yeẓri ara d acu d l'idéologie indépendantiste. Oui. Llan, il y a plein d ijdiden merra, mais ḥaca llan les postes de responsabilité, ḥaca llan ixedmen les contacts avec des responsables. Parce que c'est pas intéressant. Réellement, aql-ik tqeddcet i tmunnent, anda tebɣiḍ tili tqeddcet i tmunnent. S les moyens tesɛiḍ amek tzemreḍ. Mais mi d-ikecmet, ikmaṣi tibɣut ixdem des contacts avec des responsables, en même temps tu critiques les responsables. Et quel que soit des gens responsables, nous, ils sont pas responsables. Ad tafeḍ ad k-d-ihder fell-asen, ad k-d-ikrikiti f gma-s, ad k-d-iwet deg-s. Netta réellement mačči ikreh-it, non, non, akken i xeddmen, akken i xeddmen ensemble. Sɛan un seul but, usan-d ad reyben. Aḥlil a Rebbi, aḥlil. Après, par la suite, ad tafeḍ d imdukkal-is, d leḥbab-is akken ma llan. Bien sûr, d ak-d-iwet deg wiyeḍ, deg les vrais. Kkaten daɣ deg les vrais, iqeddacen n ṣṣeḥ. Des gens qui sont des responsables, d ṣṣeḥ, d irgazen i tmurt taqbaylit. D idduten deg-s, juste mi d acu ad dduten deg-s, i wakken ad t-sseɣlin, i ceyyɛen un lâche, iṭṭef amkan-is. D ayen i sgaman ixedmen ass-a les infiltrés. Je rends hommage i le MAK, i le GPK, d iqeddacen n yellan din deg GPK, akked le MAK akken ma llan, seg uselway alamma d ayen d amecṭuḥ, mačči ulac amecṭuḥ yeɛni, alamma d win yellan s addag n lpustis akka axfafan. As-nniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant, parce que d irgazen ay tellam, d lefḥul ay tellam, u nettkel fell-awen, et c'est pour ça on est à l'aise, on est tranquille, parce que nettkel fell-awen dihin. Ay iruḥen seg les lâches. Amussu n le MAK di d-ikfan yella uqbayli d as-d-ifteḥ tawwurt, parce que d aqbayli, arwaḥ iqeddec di tmurt taqbaylit. Ur izmir umussu n le MAK i d-iraḥ si tewwurt, d lmuḥal, d lekdeb. Ur d-iterra ula umussu n le MAK aqbayli, akken yebɣa yili. Mi ḥṣu, ma la usayd am Buxus, yebɣa yexdem avec son hypocrisie par excellence. Ḥṣut ay aytmaten-iw iqbayliyen, amussu n le MAK yesɛa noyau dur, yebna f ṣṣeḥ, ulac wanda ɣ-nesseɣli, ulac lmerxes, ulac Buxus n izemren ifelleq amussu n le MAK. Bon, je passe un message à yiwen umdan akked uḥbib-is. Ça fait sin. Ɛelmeɣ s yis-wen dès le départ d acu tettmesxirem. Tura mala manipulable, kunwi d lɛibad manipulés. Atan, c'est pas grave. Ma tebɣam ad tleɛbem d irgazen, d imeḥrac, je vous donne rendez-vous par surprise. Ad awen-d-xedmeɣ un rendez-vous par surprise. Ad ifak ccɣel yid-wen, une bonne fois pour toutes. Allez, gamins. A lemrexs. Ma tebɣam immagem d irgazen, ishel lḥal. Tzemrem immagem d irgazen, mačči d ayen iweɛren carrément. Ma tebɣam ikemmlem deg ṭṭḥin-nwen, deg lemrexs-nwen, kemmlet kan, kan, ata kan sɛiɣ ccɣel. J'ai un très, très bon projet pour vous. Nekk i wen-d-iqqaren s yiman-iw, nekk s yiman-iw, et j'assume ayen i d-qqareɣ. Sɛiɣ un très, très bon projet i kunwi, deg sin yid-wen. Ma la d irgazen ay tellam, ḥerrket, a les putes. Ay. Tura akka direct. Ɛelmeɣ d awen-d-yaweḍ lmisajat, a lemrexs, ay iṭeḥḥanen, d awen-d-ilḥeq lmisajat-agi. Parce que kunemti d tiṭeḥḥanin. Waqlin je t'observe de près, tout près, hein. Ɛelmeɣ acu txeddmeḍ de A à Z akken ma tellam, d tis snat. D'accord ? Je vais voir tes nouvelles bientôt. Ayen txemmeḍ, ayen tḥerrkeḍ, ɛelmeɣ. U ma tesɛiḍ tirrugza, tebɣiḍ ad tleɛbeḍ d argaz, ffeɣ-iyi-d ḍehra, kemmel i leqdic n tqeddect tura akken telliḍ tura asmi d-tusiḍ. Kemmel. Kemmlemt akken, kemmlemt, sɛiɣ lweɛd d lɛali-yak-t mliḥ. U ma tesɛiḍ kra n tmusni, parce que tleɛbemt, tesɛamt timusniwin, tesɛamt iẓẓan, i tesɛamt, kunemti. Ma d tirgasin ay tellam, kemmlemt akken. Wella n widak i kumt-issexdamen daɣen, ẓriɣ menhu. D ɛelmeɣ da tfehmemt lmisajat a tiqjatin, a les prostituées. Ɛelmeɣ da tfehmemt lmisajat-agi. Parce que tettceyyiɛemt-d les lance-roquettes, nekkni neẓra dès le début. Ḥṣut qbel ay tissinem, ad kum-ssneɣ, ẓriɣ déjà yewweḍ-d udossier-nwen ɣur-i nekkini. Voilà. Déjà ẓriɣ d acu. Ḥṣu asmi theddreḍ-iyi-d f imdanen, asmi theddremt-iyi-d f imdanen, ẓriɣ dès le départ widak-nni mi teqqarem fell-asen, d leḥbab ay tellam. Machiavélique. Axna ma la d kunemti ay d-issexdem les kunemti. Le message, c'est-à-dire, tɛemt acu wan, juste i kunemtit. I wakken di beddlemt tikli. Sinon, c'est autre chose. La guerre des lives. Tebɣam idewwrem Iqbayliyen iheddren f ayen ur imɛin. Wiǧǧen le vrai problème, qui est le pouvoir colonial, akked les islamistes, akked d les partis politiques isserwaten deg tmurt taqbaylit. Tebɣam i tebdɛem la guerre des lives gar waytmaten. D'accord. Win illan d aqeddac ɣur Buxus, il y a longtemps, yewɛer ad iqqel d axeddam i urgaz, niɣ i umussu n le MAK, niɣ i tikti n le MAK, i tmunent taqbaylit. Win iqedcen i Buxus, iqdec ɣur Buxus. C'est pas facile, iqdec ass-a i tikti n d-iwi uselway n tmurt taqbaylit. Il faut vraiment des preuves grandioses. Il faut vraiment des preuves à l'appui. Bac ad tas sɣur Buxus. Ad tas sɣur Buxus, iqdec i yirgazen, ikfan ddunit-nsen i teqbaylit, ilaq vraiment des preuves à l'appui. Mais ce qui est malheureux, ce qui m'a poussé de faire ce live, c'est que ḥa tbeddlemt tikli. C'est que kunemti d les putes. Ḥa tebɣam iqqlem d irgazen. Ḥṣu mi d-ɛeddiɣ i live, sɛiɣ kullec de A à Z. Un rendez-vous surprise. Vous pouvez éviter tout ça. Tesɛam une occasion, tesɛam une chance. Vous pouvez éviter tout ça. Mais d acu, beynemt-d iman-nkent, teqqlemt d irgazen. Tanemmirt-nwen tameqqrant ay aytmaten. Tanemmirt seg wul i yirgazen, i tilawin n iqeddcen s wul-nsen, mačči s tixubta i tmurt taqbaylit. Parce que amdan, tzemreḍ ad t-manipuliḍ un petit moment, mi wani ttkemmilen que la zizanie, deg ṭṭḥin entre frères. Ok, fukkeɣ lhedra parce que ma kemmleɣ, je risque tout de suite ad d-felqeɣ ddin Rebbi, baba cinq iqum lḥal udusiyen. Donc, cfumt fell-as mliḥ, à les putes. Kunemti d les putes. Par preuve, vous êtes des putes. Un rendez-vous surprise. U smeḥt-aneɣ ay aytmaten, parce qu'il s'agit des boxos. Il s'agit de rrxas n ibɣan irẓa aytmaten. Il s'agit d iṭḥanen n ibɣan iḥesseb amusu-ya d akal d tmesxir. Il s'agit d arrac, c'est des gamins. Tqeɛɛiden tiheddurin. Nekk atan ad wen-kemmleɣ. Nekk akan je vous observe de tout près. Mbeɛd ad nehder. Kemmlemt akka. Ma la d tirgazin i tellamt, kemmlemt dans ce sens. Ma la d tirgazin ay tellamt, a tiqjatin, kemmlemt dans ce sens. Ṭṭfemt deg nnif-nkent, a tiqjatin. Awal-iw ɣer da. Tanemmirt-nwen, smeḥt-aneɣ, nekni nefqeɛ par rapport i lmerxes, i dderya n Buxus, i widak ibɣan iwet deg aytmaten, i tisetmatin iḥurriyen, n ikfan iman-nsen, ddunit-nsen i teqbaylit. D ayen ay yellan ass-a pour aujourd'hui, d ayen ay yellan ay aytma. Je m'excuse, mais je dois passer le message de cette manière. Je m'excuse pour les mots, mais par rapport à ces chiens, je regrette rien du tout. Je regrette rien. Tanemmirt-nwen.